Este es el álbum que vamos a hacer en este tutorial. Está con anillas. Es muy fácil, ¿eh? Esto es de verdad que es fácil. No crean que porque yo lo digo. No. Es fácil, es rápido. Les va a encantar hacerlo porque no se demora tanto. Y queda muy bonito. Así que, pues nada. Nos ponemos en marcha a trabajar. Bien, para el álbum vamos a usar 6 hojas de cartulina blanca de 12 por 12. Entonces estas 6 hojas las vamos a cortar a 15 centímetros. Entonces nos quedará de 30,5 centímetros y a 15 centímetros. Entonces las vamos a cortar y nos van a quedar 12 trozos de este tamaño. Vale, entonces lo siguiente que haremos será ir haciéndolo el doblez. Vamos a doblar a cada lado, en la parte más larga, vamos a doblar 1 centímetro. Y aquí vamos a marcar a 16 centímetros. Aquí tendríamos esto. Esta la vamos a doblar así. Luego, del doblez que hacemos hacia arriba, vamos a marcar 6 centímetros. 6 centímetros y vamos a marcar desde la esquina hasta la marca y lo vamos a cortar. Entonces ahí ya, luego doblamos todo junto hacia atrás. Doblamos un lado y doblamos el otro. Entonces nos queda así. ¿Vale? Aquí nos queda un bolsillo ya listo, y en la parte de atrás luego pondremos el papel decorado cubriendo todo esto y haciendo aquí una pequeña forma, y nos va a quedar otro bolsillo en la parte de atrás. Entonces todas las hojas, los trozos que cortamos, los vamos a hacer de la misma manera, ¿vale? Aquí yo tengo ya una hecha. Esta va a marcar un poco. Y aquí están las dos. Entonces de esto pues haremos, nos van a quedar 12 de la misma forma. Vale, una vez que ya tenemos todo ya doblado, el siguiente paso es cortar un papel decorado que lo vamos a poner aquí. Esto iría justo aquí encima, entonces va a ir pegado aquí abajo y aquí a este lado. Pero antes le vamos a hacer aquí una pequeña forma para poder sacar una etiqueta que vamos a meter dentro. Pues esta yo la voy a hacer con esta. Vamos a ver.
este lo corté a 12,7 centímetros, que es más o menos lo... Igual puse el papel encima y lo marqué para cortarlo, y esto me da 12,7 centímetros. 12,7, entonces la mitad de 12,7 pues sería 6,3 y medio por aquí, porque le vamos a hacer una pequeña forma para que se note que aquí es un bolsillo. Así. Y esto pues lo voy a pegar aquí. Pues nada, que había entrado una llamada al teléfono. Pues entonces estábamos nosotros en esta parte. Luego en el otro lado, que ya también tengo cortado aquí el papel, pues también lo vamos a pegar aquí. Esta parte la voy a dejar blanca, porque aquí después yo meteré un tag con un dibujo, entonces ya con eso se va a adornar. Entonces, pues como ven, la estructura de esto es muy fácil, se hace muy rápido y nada. Tenemos que ir haciendo todo esto en cada hoja, ¿vale? Entonces cuando ya tengamos todas las hojas decoradas, pues ahí ya vamos a ver cómo vamos a hacer la encuadernación de todo esto. Vamos a dejar pegado esto para que quede grabado. Y ahí quedaría. Entonces esto lo voy a... Yo con trocitos de tela, pues siempre tengo a mano aquí para ir limpiando por si sale algún poco de pegamento, y así el trabajo queda completamente limpio. Entonces quedaría una parte así y la otra así, en donde aquí vamos a meter un tarjetón. Aquí tiene bastante espacio. Así que eso lo haremos en cada uno de estos. Entonces nos van a quedar 12 iguales. Ya cuando yo tenga los 12, pues lo muestro. Hay una cosa que antes no dije, que cuando vayamos a pegar aquí el papel, pues aquí me voy a cortar un poquito en las esquinas. Es para que no se vea ahí la punta un poco feo, y la parte de abajo también. Entonces ahí pues la punta se ve perfectamente bien, y la parte de abajo también. Para las tapas del álbum que vamos
vamos a necesitar 2 trozos de cartón gris de 1,5 milímetros de 14 por 18 centímetros. Yo aquí ya lo había forrado anteriormente y ya le estoy poniendo el papel encima. Aquí ya está, le he puesto este forro y nada, y ahora le estoy poniendo el papel que va. Entonces aquí ya tengo pues fui decorando todos los sobres, la parte blanca, la he decorado con alguna frase, alguna etiqueta, recortes que tiene. Ahí. Entonces esta parte la voy a poner para la parte de atrás y esta va a ser la portada. Y le voy a poner estas dos anillas, que como la caja pues va con tono rosa, pues para que vaya a tono también. Entonces lo que voy a hacer ahora va a ser perforar primero la parte de adentro para luego medir y poner acá afuera, porque también le voy a poner un eyelet aquí para meter la anilla. Entonces voy a poner la primera a 4 centímetros. Aquí. Y marcamos 4 acá. Bueno, ya tenemos todo en los orificios hechos, entonces ahora vamos a marcar las tapas. Tenemos que empezar a meter pues las hojas aquí.
Audio Jungle. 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 Bueno, y aquí ya lo tengo terminado. Le puse aquí como adorno estos madroños que van a tono con los papeles. Aquí le puse con, pues así en que quede 3D Hello Spring 2019. Aquí también le he hecho algún detalle. Y cierre no le he puesto porque queda bien cerrado. No, pues yo veo que no necesita. Bueno, eso ya es cuestión de gusto. Este queda bien así. Y le fui metiendo entre medio estas etiquetas porque las anillas dan bastante bien para poner detalles dentro. Entonces abre fácilmente, no tiene problema, o para ir agregándole hojas o meterle la foto suelta.
queda muy bien, es muy práctico. Y bueno, cada tarjetón que va adentro también es doble, entonces tiene bastante espacio. Los tarjetones que vienen en la colección de tamaño A4 quedan ideales para ir metiéndolos dentro de los sobres. Entonces así fue quedando todo. El resultado a mí me gustó mucho, queda muy bien. Y esto pues va metido aquí dentro del soporte que habíamos hecho ayer, que para ponerlo para mostrarlo puede ir perfectamente uno al lado del otro, y así ya se ve el pajarito que tiene ahí, o si no pues dentro tapamos el pájaro pero se ve el álbum. Entonces esas son las opciones. Así que este sería pues el tutorial que hemos hecho esta vez. Espero que les guste. Si es así, pues ya saben, comentarme, dar un like, suscribirse también, animar a otros a que se suscriban para que así vayamos creando una comunidad más grande cada vez. Así que pues nada, agradecer siempre cada comentario que me dejan. Intento responder todo, y porque me encanta tener alguna comunicación así que no sea tan impersonal. A mí me gusta que sea personal, cercano. Entonces pues nada, nos veremos en un próximo tutorial. Un abrazo grande.